Cov laus ntxwv yus mus kiag twb ua kiag ntawd. Nyob zoo na, hnub no tuaj mus thaij nkauj na, thaij peb txoj nkauj tshiab os. Hnub no peb plaub tsib leeg na. Yog Noob Li Li, Noob Li Li Xeem Tsab no. Dag xos kuv tus noob na, Noob Li Li Xeem Lauj. Peb yuav pais puag pem thaj Kaus Hais na, nej caum caum peb mus thiab na. Tam sim no ces peb kuj tab tom taug kev caij tsheb taug kev li no tuaj mus na. Ces qhov ntawm no ces tseem yog kev mus rau nram Vias xwb os, nws tseem tsis tau yog pem thaj Kaus Hais na. Peb tawm hauv Vias tuaj mus ces tab tom mus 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 li no xwb tiag lawm. Hnub no mas yog ib hnub ntxoov ntxoo ntuj, lub ntuj mas hlub peb tiag tiag li na. Nws zoo ib yam li yuav los nag tab sis kuj tsis los thiab ces nws ntxoov ntxoo kawg. Xyov li lauj, lub niag tsheb no mas khaum kev tshaj plaws li os. Lub niag loj loj thiab qeeb los qeeb thiab, ces zoo nkaus maum tag txoj niag kev li ces tsis yog ib lub xwb lawm, ob peb lub, ob peb lub ua ke os ntuj. Ua cas yuav muaj tej lub niag tsheb txaus ntshai thiab ntxim ntxub tag npaum no li. Ces tam sim no peb kuj ncaim nplas los rau tom kev mus thaj Kaus Hais los lawm na. Tab sis mas tsis yog hais tias ntawm no yog thaj Kaus Hais na, ntawm no mas tseem yog, xyov nws yog nws zos dab tsi tsis paub paub li lawm. Mus ces mus, mus ces mus li lawm xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Ib chim peb sawv rov qab los thaij ib txoj rau ntawm no na, rau qhov muaj ib txoj nkauj xav los thaij rau lawv cov hav liaj na yom. Mus txog na, zoo nkauj tiag tiag li os. Dej me me aiv. Aiv no nws yuav thaij duab rau kuv no, thaij npaum cas los kuv qeej taub qeej taub xwb na. Tiag tiag mas yog nws tsis keej xwb. Tig koj na, tos hmo nqa kuv li saw thiab qhwv ntsej tuaj tso nyob hauv kuv lub hnab tsis nco qab. Tuaj txog taj Huaib Xais lawm na. Hnub no yog ib hnub npas nyas kaj zoo tiag tiag li na, tsis tshav ntuj kub li, ntxoov ntxoo ntuj xwb os. No yog tus dej Huaib Xais. Zoo nkauj kawg li na. No yog kuv tus me koob hnub no na. Me koob Naib Thoj na. Lag zeb zoo nkauj kawg. Tus nram no yog nkauj ntxawm qaum ntuj na, tus no. Nkauj ntxawm qaum ntuj, nkauj ntxawm nab qab, nqi puag saum qaum ntuj los. Tej no mas seb nws hnav ces khaub ncaws kab npauj. Yog kawg. Hnub no thaij ntxhais Thaj Yeeb txoj nkauj. Qhov no tus me koob tseem Tab tom kho kho lub koob thaij tso. Zoo nkauj tas tas na hnub no, tab sis hnub no tshav ntuj tsis kub. Ua nce tej lag zeb no tsis yog tias yuav hle khau ho, rau khau pob taws nce xwb mas khwv tas tas li na hnub no. Ntxawm, leej twg rub tau Ntxawm tes ces koj saib ua mas rau txhais khau luj mas ib dos tseem nce puag hauv los saum no xwb na. Khwv tas tas li na hnub no. Npaj no kuv mam li rov qab tsom rau ib lwm rau nej saib dua kom meej meej ces peb yuav mus tsev nawb. Thov txim ntau yom rau qhov kuv tsis muaj me koob tuaj thaij kuv qhov video rau kuv na, ces kuv thiaj li thaij tsis laib zoo li na. Tiag tiag ces kuv yuav thaij thaum pib kom txog thaum xaus tej qhab tos kom zoo zoo tab sis mas kuv tsis muaj tus me koob ces yus rov qab los ua me koob rau yus thiab, ces lawv ho ua me koob rau yus thiab no ces nws thiaj li thaij laib ua dog ua dig li no xwb na. Kuv tsuas lam tsom tsom li no rau nej saib os. Lub niag taj no ces nej cov nyob ze ib cheeb tsam ntawm no nej twb yeej pom pom thiab paub paub kawg li lawm na. Tab sis mas kuv tsom rau cov nyob deb deb thiab kuv cov phooj ywg cov friend caum caum kuv xwb na. Ok, kuv tsom rau lawv tau pom tau saib hais tias kuv ne kuv ho mus thaij nkauj li cas rau li cas qhov twg, ces kuv thiaj tsom li no. Yog thaij ua dog ua dig xwb tsis pom qab hais kiag li nawb. Tej no ces hav khaub li hav khaub xwb txaus ntshai kawg li. Tam sim no ces tshuav kuv ib leeg nyob sab tim no lawm xwb, ces kuv yuav maj mam nqis nqis mus rau puag hauv. Tam sim no peb kuj tab tom los zaum noj su na. Noj su tag ces peb ho yuav mus thaij toj rau lwm qhov lawm na. Peb noj nqaij ntses thiab noj khaub poob, noj taub ntoo tuav, noj zaub hlab, noj, yog cov noj tej yam niag dab tsi tsis paub paub li lawm. Noj dib iab thiab, ces nqaij npuas ci thiab, noj ob peb yam sib xyaw daws li na. ในที่สุดก็มาถึงสักที Tau txog qhov chaw zoo nkauj lawm lauj, peb tuaj teb chaws Amelikas lawm na. Nej leej twg tsis tau paub ces kuv mam tsom rau nej saib os. Tuaj txog teb chaws Amelikas zoo nkauj ib yam li qhov nej pom ntawm no ntag nawb. Mus Amelikas lawm os. Peb yuav thaij nkauj ntawm qhov tus choj ntawm no na, rau qhov nws zoo zoo nkauj na yom. Ces seb nej leej twg puas tau tuaj mus pom teb chaws Amelikas qhov chaw zoo li no na, ok. Teb chaws ntawm no zoo zoo nkauj tab sis xam lab rau kuv xwb os, tsis yog rau nej nawb, kuv hais kuv xwb os. A cas nej kuj hais tias, o, ua cas tej qhov chaw zoo li no xwb es zoo li no xwb twb tsis zoo nkauj li, nws hais tias zoo nkauj, es nws tsis zoo nkauj rau nej tab sis nws zoo nkauj rau kuv na, paub. Xws li qhov nej pom ntawm no ces nws yog ib co chaw pw na. Tej chaw pw no mas ntxim zoo pw dhau heev li lawm lawm. Ib chim ntshe peb yuav tau mus pw hauv ib hoob no na. Zoo nkauj tas zog li, tej no npas nyas kaj zoo zoo heev li na. Kuv nug Ab Nplais hais tias, Ab Nplais, koj tuaj txog teb chaws Amelikas zoo li cas xwb? Ab Nplais tias, Oh my God, zoo nkauj los zoo nkauj tab sis kuv sab heev kuv twb yuav tuag tam sim no li lawm os. Ces nws ces xyov nws tham dua dab tsi li lawm, kuv yeej tsis pub tso rau nej mloog li na, tab sis mas nws hais los lom zem heev li na. Ces peb kuj los mus rau nram lawv cov nees nram no, nram no ces lawv kuj tu ib co nees thiab na. Nees coob tsawv thiab os, tab sis kuv ntshai ntshai nees ntshe kuv yuav tsis kam mus thaij nees rau nej saib thiab os. Teb chaws ntawm no yog chaw zaum ua si, cov tsheb ntawm no ces nws kuj yog ib co tsheb yus tso khoom rau hauv es yus mus txog qhov twg ces yus pw qhov ntawd, Thiab kuv kuj pom nyob rau teb chaws Amelikas na yog lawv kuj muab cov tsheb ntawm no na coj mus tso rau tom tej ntug kev muag khoom na yom, ua muag kas fes, muag pizza, muag hamburger tej ntawd na yom. Ces cov tsheb no ces nej cov nyob teb chaws Amelikas no ces nej yeej paub paub los tab sis peb cov nyob Nplog teb tuaj na ces tsis paub hais thiab na. Es qhia rau nej hais tias nws zoo nkauj heev li os. Peb yuav thaij ib tsham rau ntawm qhov ntawm no na, ces ho yuav los thaij ib tsham rau nram no thiab, zoo zoo nkauj tas zog li na. Qhov no ces kuj yog ib qho chaw lawv tu nees yug nees xwb na yom. Cov tsev tim no kuj yog ib co tsev so thiab zoo zoo nkauj tas zog li. Kho siab tshaj plaws li os lawm. Tam sim no ces kuj npaj hais tias yuav los thaij rau ntawm ntu kev ntawm cov lub dab tsi pas dej ntawm no na yom. Ces yuav thaij qhov no tig rau puag tid na. Npaj no kuv ho yuav los tsom sab tim no rau nej saib na. Sab tim no lawv sau hais tias yog ib lub bank, tiam sis kuv tsis paub hais tias kuv hais lus Meskas puas yog, thiab xyov qhov mais hauv lub bank hauv yog dab tsi. Kuv yeej tsis paub li ntawd, tab sis lawv sau li ntawd zoo nkaus kuv nyeem kuj yog lawm thiab na. Es kuv mam li coj peb mus saib na. Qhov no kuj yog ib lub tsheb qub qub txawb cia rau qhov no. Ho ntawm no ces kuj yog ib co me nyuam tub hluas Hmoob Nplog tuaj mus ua si thiab na. Ces qhov chaw no mas tib neeg nyiam nyiam tuaj ncig ua si kawg li vim rau qhov nws zoo zoo nkauj na yom. Ces kuv yuav tsom me ntsis li no rau nej saib xwb rau qhov kuv kuj txaj txaj muag mus sab tod thiab na. Ces peb yuav los hu xov tooj rau ntawm lub xov tooj ntawm no nawb, vim rau qhov hais tias ntawm no tsis muaj xas nyas ces lawv kuj ua tau ib lub xov tooj rau ntawm no. Es peb yuav los hu xov tooj rau yus tej txheeb ze kom lawv tuaj tos yus thiab na, ok. Ces tam sim no Noob Mos hais rau kuv hais tias, niam laus, koj pab, tsis yog Noob Mos, Noob Lily hais rau kuv tias, niam laus, koj pab tuav lub xov tooj thaij kuv mus hu xov tooj ntawm no. Es kuv hu xov tooj tag no ces peb mam li mus nawb no ces kuv kuj muab tso rau Noob Mos tham xov tooj lawm nawb. Ces peb kuj tham xov tooj, peb kuj hu xov tooj rau peb cov txheeb ze kom tuaj tos peb tag lawm ces peb ho yuav mus tsev na. Tab sis tus me nyuam ab no nws hais tias kuv xav tham lub xov tooj no heev, thov cia kuv kov ib pliag me me no ces peb kuj cia nws kov ib qho me me, ces peb mam li los mus na. Nkag qhov doj tseg. Ok, ok. Pais tom ces. Ha? Peb yuav mus caij tsheb os. Lub ntuj tsaus nti muaj ntau hnub qub cim, los kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb. caum tiag. Tshuav no peb los Meskas cov kua xyoob no mus hauv no lawm. Peb tsis khoom yuav mus da dej no. Koj tsis pom tias peb, koj thaij nkauj sab li sab no los. Peb tuaj txog rau teb chaws Fab Kis os. Tuaj txog Fab Kis los tuaj txog Meskas ne. Peb tom no seb tej nab li cas tso. Kuv nyiam qhov tid thiab tiam sis mas. Ob tug nyuj ab ua si no. Cov plaub hau tom no daj ib phuaj ib phuaj yom. Khwv me nyuam mev. Ha, ho dab dab xwb. Yuav ib taub rau ntxhee wb xwb. Has tsis yuav ib taub rau ntxhee wb xwb. Tij nab, nej cov muaj koob koj puas muaj tej thaum nej xav tias nej nkees nkees, nej tsis xav mus ua cov hauj lwm no li na? Tsis xav hais li los. Peb mas muaj xuv, tub nkeeg xuv.